Panok asuk belai fungai siri market shop ratam manle wate fanya bagai. Bol tinla gorong khatu khablai. Oh. Pa tinla. Hello guys, single lam soko nang na han hai gani katal blog o. Good morning jotonono. Ke so fungai siri ni morning walk khaile o banati. Tapi ba fungai o morning walk khai kang kai ni jini sore ni bangoi exercise jong o heda ke nok bu khai di. Pas awal ini nok rogo hain thui ta tong paji ni jin sorry long time tong na ke exercise khai gang belanya ni jin sorry mong health kam mano ke ta ya ta nok bo khai lagi so sini yang kucing lama kucing ko ada yang ke sana solo yang kenok lahi aku taltan mantero ipag ro kisah gur lenya sung tabuk ipo noklano kotarma katanjak ke ipag ro gorine hamine ja nah ini guys hingga yang gana ni side view rok hingga busuk naik to kayong itu hingga narok bo fungai sisi dok morning walk dok kayang ke belai kano healthy mano hingga nizin chak sorin bangi kaham ta hingga narok bo guri di am tai ke tai exercise khai kita kita ba song sukta bo naw thamai tong o morning walk dok ni kita buk naw tak me thamai jong ta nai jong dan sini yang lama sama kali jong kita bungke yang ke gana ju terus bagan yang kabu dia kapajak mungkin semua hilang atau nilai jong tak bol tinla gorong khatu khablai. Oh. Pa tinla wasa serangka. No, rasagi ni Mayu. Tinla wasa serangka no. Serangka no tinla wasa. No tini. Buron bol tu pikan haba. Hello guys, single lam soko nang na han hai gani katal blog o ke naji sung tini bolonggo thong bus lecheran bangai phele jak ngi. Yang on naji sini tim rokemi tongko. Hingke lam sekunang han hai pungai sisri hingke ang tini ikon aja kam than bakai ko bai tikle mani hingke yang aja mar ko sarake no nokha som ta mar ko sarba hingke abon mango kisa nasin tong rakha koda phanya phaiga hingke watel thakang ke thangai ke nai jang naji guys bahai ke yang go sini yang go nokha somi tongkha view rok belai ke nai to gong tong ke nok bartai natural belai ke to jat to ke phayo ke am thain jang ke satung gang ke watin thate ko belai ni kutong ke satung tai am theke nokha am thai rok gong tong ke belai ke no view rok belai nai to ke ma tong ke tini ne blog no ke ang orono pairasna next